Кӑҫал Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 72 ҫул ҫитет. Уяв программине паян йӗркелӳ комитечӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Ҫак кун тӗлне мероприятисем ирттернипе танах ветерансен куллен тимлӗх уйӑрмаллине, вӑрҫӑ паттӑрӗсене пытарнӑ вырӑнсене, палӑксене тирпейлемеллине калаҫрӗҫ унта. Чӑваш Енре Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫипе ҫыхӑннӑ 1000 ытла палӑк. Ҫывӑх вӑхӑтра вӗсене тирпейлемелле. Ҫак ӗҫе волонтерсем те хутшӑнаҫҫӗ. Ҫӗнтерӳ кунӗ умӗн Патӑрьелпе Муркаш районӗсенче ҫапӑҫу хирӗнче выртса юлнӑ салтаксене асӑнса ҫӗнӗ мемориалсем уҫӗҫ. Палӑксене пӑхса тӑма тата тирпейлеме кадетсемпе студентсене те явӑҫтарнӑ. Сӑмахран, кӑҫал вӗсем Раҫҫейре ҫулсерен иртекен Асӑну вахти акцие хутшӑнӗҫ. Ҫамрӑксем экспедицисене Тверь, Севастополь облаҫӗсене, Крыма тухса кайӗҫ. Шырав отрячӗсене хавхалантарма та палӑртнӑ. Вӗсем валли ятарлӑ грантсем уйӑрнӑ. Ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗнче Шупашкарта йӑлана кӗнӗ Вилӗмсӗр полк акци иртӗ. 2012 ҫулта пуҫланнӑ ырӑ пуҫару ҫулталӑкран Чӑваш ҫӗрӗ ҫине те ҫитнӗ. Патриотизм проекчӗн тӗллевӗ – вӑрҫӑ хирӗнче пурнӑҫран уйрӑлнисене сума сӑвасси, аса илӳсене упраса хӑварасси. Кӑҫал тепӗр ҫӗнӗлӗх – кадет балне ирттересшӗн. Халӗ ҫар техникисен парадне хатӗрленеҫҫӗ. Унта байкерсемпе ретро-автомашинӑсем те хутшӑнӗҫ. Пӗрремӗш репетицисем ҫитес эрнере пулӗҫ. Великой Отечественной войны.